Yasuga. Yasuga. Yeah, Yasuga. Oh, Yasuga. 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 Yeah, Yasuga. Oh, Yasuga. Yeah, Yasuga. Avuxeni, greetings. Na mi xeweta ni mi amukela ka Conspicuous TV. So loko mi nge se subscribe, subscribe loko ku ri already se mi subscribe-ini, khensini ku va mi subscribe-ini hi ndlela yeleyo. So namuntlha hi ya endla reaction video ya N'watigigi kumbe ni la ku mama by DJ Mfundhisi na Salani the Producer. So hi ya ku react-eni ka risimu ra DJ Mfundhisi na Salani the Producer ra ha ku huma N'watigigi, but I think ri dume ri nge se huma. Ri dumise hi le ka ri stylist ka ti-video ta ta yena ta ka TikTok, a hamba ti endla and everything like that. Loko na ha vulavula hi sweswo, I think DJ Mfundhisi na Lekere situation ya voho is like Lekere came to the game mehe, okay, Lekere i tini DJ Mfundhisi a ri koho, but ti-video letiya ta TikTok ta Lekere, I just feel like ti dumise tinsimu ta DJ Mfundhisi ngopfu, cause exposure leyi a ti ri na yoho before na exposure leyi ti nga na yoho sweswi, it's two different things, ma vona. So ya react-a ka N'watigigi handle ko dya nkarhi wo tala, vhete ni nghena mhakeni, mi nga rivali ku subscribe. So a hi tlangeni N'watigigi hi twa ku what's popping, ku humelela yini. I DJ Mfundhisi ya famba kahle na Salani the Producer. Hi ku tisela mintsongo yo hlantsweka, twana marito wena. Okay, introduction perfect. DJ Mfundhisi introducer na Salani, and then hi hlamusela ku famba na mani. Salani the Producer, DJ Mfundhisi va famba na MMP. Hey! Wa ditwa musi. Xifikile n'watigigine. Xifikile n'watigigine. Xifikile n'watigigine. Mara before hi ye kule, loko DJ Mfundhisi a nghena i ri i famba na Salani the Producer, which is right, but ku na a female vocalist a nga kumangi credit, maybe hi leswi a nga swi preferisa xiswona ku a nga la ku tiveka and everything, but I just feel like loko i ri ka music industry kumbe ka entertainment industry, it's very important ku i tiveka, cause let's say someone la ku tirha na this female vocalist, i n'wi kumisa ku yini khe nga swi tivi ku i mani khe munhu huma ka swona. A hi yingiseleni risimu, introduction perfect, N'watigigi. N'watigigine. Xifikile n'watigigine. N'watigigine. Hayi xava cinisa n'watigigine. Xava rhanga n'watigigine. Xava cinisa n'watigigine. Xava rhanga n'watigigine. Leyi i mizumba ya le gigine. I mizumba ya le gigine. Leyi i mizumba ya le gigine. I mizumba ya le gigine. Hayi ya va cinisa kwale gigine. Hayi ya va cinisa kwale gigine. Di fikile N'watigigi. I feel like the female vocalist tried. Let's see ku energy leyi a ri na yoho, cause I don't feel like energy is that positive ka ti-instrument leti nga ku tlangiweni, but ye i yimbelile kahle handle ka ku vulavula swo tala. A hi tweni DJ Mfundhisi loko a nghena ku energy ya the female vocalist na DJ Mfundhisi ta fika swi kotlana na. I vona vanhu va sungula ku penga va ku, "Ah, swi lava ku phina. Ah. Swi lava ku phina mina, swi lava ku phina." Va ku se ku na ku nandziha ntlangwini. Hi I feel like la DJ Mfundhisi a ka ku bana saka ndi kume xigodi twana. Xava ya wena, xava ya wena. Bana va yo we, saka va. Bana yo, saka va. Bana se. Bana va yo we, saka yo. Hi loko se ri twa ku nandziha u vona vanhu va va hala exitejini. Va ku sala. The Producer, Pop Salani the Producer. I feel like swa tsakisa ku twa ku ku na the upcoming producers lava nga ku beni ka swa street. Cause vito Salani vo tala a hi nga ri familiar na rona, mina ni sungula ku va familiar na rona sweswi ku nga sungula lockdown, but after loko ni yingiserini ni swi twa ku the guy can work. Okay. Kona Makhasi. Ah. Okay. Maite this energy. Maite this energy. Twanana. The producer. DJ Mfundisi loko a yimbelela njhe a nga yimbelela khacina woloyi na tlanga, but hey, twa. Va fikile vinyi va swilo. The producer. A risimu ri tirhiwini maxaka. N'watigigine. Maite this energy mara. So okay, ni ta kombela gimeta kwalano. DJ Mfundhisi i tlanga tinsimu ta seasonal. Loko ri ku tinsimu ta seasonal ni vula leswi swa ku risimu ra koho ri huma ri hype-iwa for nkarhinyana wolowo, for that particular period. If it's Easter, Easter, if it's Christmas, Christmas, hi ndlela yeliya for that particular period risimu ri humini cause president va hlamusele ku ya ka level 2 byala byi ta kumeka, mafole ma ta kumeka and everything, even then wa vona ku it's better cause risimu khale ri ri koho, n'watigigi khale ri ri koho, khale mi kha mi vutisa ku ri huma rini ri fika rini, even then DJ Mfundhisi a decide ku ri lahlela ka nkarhi wa sweswi ma ku se yi le ka level 2. And then I feel like DJ Mfundhisi ku va a nga humesi album ka this type of music loyi wu tlangaka, it's, I think it's a good thing cause loko i tlanga electro tinsimu ta so after some time ti fika se ti fika ti languteka nga ku a ta ha ri relevant, vanhu a va ha ti cini hi ndlela liya. Ni nga mi nyika a practical example hi risimu ra DJ Mfundhisi, kamba rini risimu leri, vito ra risimu leri, that track ya ku ni ku ba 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 ba, ma vona, it's like maybe a mi yi rivele no yi rivala, no mi tsundzuxa sweswi loko ni yi mention ni ku ba ba ba, cause loko munhu un'wana a fika humesa risimu time njena ka hype roho and then you forget hi leriya rin'wana hi ndlela liya. Ma twisisa nyana maxaka? Loko na mi se subscribe, subscribe. Loko ri mina ni helela kwala, ni ri bye bye.